Ih hnoi yie mbuo daaih nyiex zaangh. Naaiv yietc kaaix mienh muoz-doic, mienh daaih buov ndeic buov nzengc yie mbuo nyei zaangh. Naaiv hitv nziaangv nzengc naaiv. Kungx cuotv nyei naaiv. Mv bun nyei naaiv haaix dauh kuv auv nzengc oc. Maaih zunv nyei zungv maiv auv weic dungx aqv. Naaiv deix se nyei, dorh daaih uix dungz. O, meih maiv gaengh daaih jiex naaiv nzong ndeic orqc? Naaiv ndor jangv daaih daauh nzunc meih haiz fungc deix nor? Yie haiz faaux qiex kouv nyei, guaih daaih taux zungv buatc nzueic nyei. Mangc ndiev ndiev buov dorngx nzueic guaih daaih orqc. Za'gengh ndiev buov dorngx nzueic nyei orqc. Ndiev buov dorngx se yietc kaaix ndor ganh miuc nyei deic. Naaiv maaih bei dauh biaa dauh daaih. Ndor ndiav yietc dauh, naaiv i dauh, buo dauh, liemh yie bei dauh, huaav maaih yietc dauh, biaa dauh. Hnangv naaiv mv buatc mbuo nyei zaangh nyei. O, ga'deix paan oc, deix paan. Yie mingh sau gaax. Naaiv gaengh deix zaangh duqv naaiv. Ih hnoi se daaih nyiex deix zaangh. Naaiv ndiangx yie mbuo, naaiv yietc kaaix yie mbuo zuangx daaih. Zuangx daaih naaiv hnoi deix guv hlang nzengc gunv buov mienh buov duqv haaix dauh zorqv yie mbuo nyei buov nzengc. Gan zengv aqc zuqc batc deix nyaanh. Naaiv zuangx duqv 10 hnyangx aqv. Naaiv, naaiv zuangx daaih hnangv nor deix, ninh mbuo yietc kaaix zorqv buov nqaai nzengc naaiv. Duqv lauh deix maiv daaih naaiv aqv. Jiex ndorm mingh ziux gaax. Nzueic haic nyei. Naaiv maaih zungh nzimv, mv zungh cuotv nyanc duqv baan nyei. Naaiv jiux diqv dien. Naaiv deix se gaeqv daaih nyanc duqv baan deix. Maiv haih netv daaih bun mbuo mangc. Dongh maiv duqv jien. Deix se nyanc kuv haic nyei diuh. Naaiv yie oix daux meih mbuo daaih ndortv zorng mangc gaax oc. Duqv lauh haic daaih ndau aqv. Nor zorngx naaiv yietc kaaix yie mbuo nyei ndeic. Zuiz nyei. Naaiv muoqv zuonx daaih. A'cangv ninh mbuo yiem huaav ni, zingh dangh mbuo mangc zunv huaav ninh mbuo yiem huaav paanx zaangh. Yie daaih naaiv ziux daaih bun mbuo yietc kaaix mangc. Naaiv se yietc diuh domh ndaaih. Naaiv mbuo naaiv se juiz haic nyei oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se juiz. Hnangv wuov se yietc diuh domh gauv. Duqv lauh haic mv daaih, mv ndau loh, wuov zanc uix maaz se loc daaih mv ndau nziex ndau ga'ndiev, ndau ndiev ndiev mv bung dorngx. Mingh gatv maaih miev daaih nyiex faaux naaiv. Mv bung daaih yietc kaaix zih zorng nzengc. Ndiev maaih norm dorngx, ninh mbuo zingh dorng zoux suiv dienx ndiev wuov. Ndiev norm dorngx se zingh dorng zoux suiv dienx. Ndiev maaih ziex buonc mienh wuov. Mv buov se ndau ganh miuc camv, caux ndiev deix, ndiev buov guei ganh miuc camv. Aengx daaux nzuonx aqv orqc. Daaux nzuonx yie mbuo mingh nyiex zaangh, ih hnoi daaih nyiex zaangh nyaangv. Naaiv mbuo duqv mienh se yiem haaix nor dorngx buov. Zorqv yie mbuo nyei zaangh buov nzengc. Yie mbuo nyei ndeic buov nzengc zaangh. Zuqc daaih hnoi deix. Mbuo ndiangx naaiv se yietc kaaix yie mbuo zuangx daaih. Zuangx daaih huaav ziex wuov hitv se mbuo mangc naaiv kuv nqaai nzengc aqv. Mienh buov ndeic mienh maiv haih tengx mbuo liouh. Beiv duqv mienh bieqc buov bei. Yie janx zuqc ndaauv maaih zungh biouv-nzimh nor, se mv buatc oc. Mv zeiz janx zuqc ndaauv wuov zanc maaih zungh biouv-nzimh nor. Hnangv gaax yiem ndau wuonc dorngx nor maiv buatc aqv. Paan ziangx aqv. Duqv yie mangc gaax ninh mbuo paan duqv ga'naaiv daaih fai maiv gaengh. Haih paan aqv.